Baleta ni tiko na iVola Tabu, sa doudou kina mo na tukuna. A cava kaya na iVola Tabu? Sa vakavuna na Kalou na cava? A? Sa vakavuna na Kalou na cava? E? E dina? Vola Tabu vica? Kece ga. Sa yaga oqo me cava? Vakavuvuli, me cava soti? Vunauca na ca, me cava? Veivakadodonutaki, qo dua na veivakadodonutaki tu qo. E so na yalewa, cala tu na nona veivakadodonutaki vei ira tale na vo ni gone yalewa. Kemuni so na gone yalewa, so na marama tu qo, dau soli vakasala cala tu vei ira na luvena. Vei ira na gone yalewa. Sa vakaraica qo na iVola Tabu. Vakavuvuli, vunauca na ca, me kena veivakadodonutaki. Ena rarama oqo, sa doudou kina o talatala me vunautaka na ulutaga oqo. Na nodrau bula na veiwatini. Au a sega toka, ia au sa qai raica mai qo, ena taucoko tiko kina na ivakamacala ni vuvale. Baleta qo e tiki ni vuvale. Au vinakata mo ni raica na nomuni iVola Tabu. iVakarua 29:29. iVakarua. Au kerea me wili mai cake, wilika taucoko, baleta niu na vosa tiko, kakua ni vakasamataki au tale vakaca. Tou qai lai talanoataki au vakaca. Dua na ulutaga ya ko tou talatala, sega sara ni dau rogoca tu. Sa dua na ka na. Right. Au na qai vinakata me vavalagi, vaviti, me rawa ni matata. Right. Vakaibalebale 29, tikina e 29. Rua, tolu. Okay, okay. Raica rawa. Ke tiko na vavalagi, wili mada na vavalagi. Deuteronomy 29:29. Two, three. Right? Alright, vavalagi, rua, tolu. Sega, vaviti, 29:29, rua, tolu. A ka sa vuni tu sa nei Jiova na noda Kalou. Io. Ia na ka sa tukuni mai sa noda kei na nodra na luveda ka tawamudu. Meda cakava kina na vosa kece ga ni. Ka e vunitaki tu sa nona ga na Kalou. Ia na ka sa vakaraitaki sa noda kei ira na cava? Luveda. Kei na cava tale? Ka tawamudu. Kila na noqu raica na tikina oqo, sa rauta meda lecai ka tu, meda sega tu ni kalougata. Meda so na ka e vakaraitaka tu na Kalou, keda sega ni veikalawa, meda kila, meda vulica. Dua vei ira oqo. Ulutaga ni bula ni veiwatini. Sa na vakarau raica oqo. Ena okati kina ulutaga oqo, ka totoka na vakanananu ni gagadre ni tagane kei na yalewa. Na vosa e rua oqo, needs and want. Na kena ibalebale toka oqori, need is something you should have to help you what? Function. A cava na ibalebale ni vosa function? Cakacaka vakavinaka. E rawa ni o cakacaka, e sega ni cakacaka vakavinaka. Na want is something you have that you can go without. E tiko so na need ni yali tu vakaca na bula. But these are needs, men and women, something that must have to help them function well. Kena ibalebale, sa da vakarau raica oqo na gagadre, tiko na gagadre ni tagane, tiko na gagadre ni yalewa. Me rawa ni rau bula vakavinaka kina, rau toso vakavinaka. Dau tekivu mada vua na marama. Dou sa vakarau na marama? Ia oqo na neitou ulutaga na turaga. Kedatou na turaga tou raica oqo na nodratou gagadre na marama. Io. Au laurai mada e dua na tikina Volatabu i ra oqo. Vakaibalebale 16:24. Nomu iVolatabu. Vakaibalebale 16, rogoca oqo. Na vakanananu sa na vakaseko talatala se nucu mai duru. Na tou sa na wilika ga ena iVolatabu. Vakaibalebale 16:24. Alright, Vakaibalebale 16:24, wili mada mai, rua, tolu. A vosa vinaka sa vaka na ka ni oni, sa ka kamikamica ki na yalo, a sa bula kina na sui. Na vosa cava? Vosa cava? Vosa vinaka. Qori e dua na ka eda gadreva taucoko, vosa vinaka. E kamikamica mada ga, qai cava tale? Bula kina cava? Na sui. E vinakata me bula vinaka na sui. Vosa vinaka. Ni so beka na yava sa ca tiko, baleta na vosa ca e rau tiko, rogoca tiko beka. O cei ca tiko na yava na valevu qo, ta se o na? O ta, e? Rairai sega na vosa sini vala, i sini me vina. Alright, o ira na marama, turaga, e tou gadreva e va na A. A, four A's. Naba dua. A cava? Matai, affection. Affection. Rogoca qo. Affection ya na loloma, era gadreva na nana, tata. Na loloma ena taudaku ni taunamu. A matata. Kena ibalebale mo veivuke vei nana. Vosa vinaka vei nana, affection qo. Valavala vinaka. Taudaku ni taunamu. So nanuma keitou loloma sara na taunamu. Sega, sega. Se bera yaco mada na taunamu. Na qai lai vakatau na taunamu. Na itovo vinaka ena taudaku ni taunamu. Ke o vosa ca tiko vei nana i ke, qai nanuma qai lai vinaka tau nana mai kea, segai. Orait na teketeke keri. Qo na loloma ena taudaku ni taunamu. Vosa vavinaka. Veivuke, au a raica e dua na itaba. Sa vaveleti toka o na, ia o ta na yasana kadua, sa vakamamacataka toka na yaya e sala mai. Sa qai volai tiko i ra, rau sa veidomoni. They are making love. So nanuma da qai lai make love sara na taunamu, sega. Na veidomoni sa caka ni tuba. I tuba e caka kina na network, me rawa ni rau tovata na nodrau network. 4G se 5G. Sa caka rawa ni, me rau sa connect na. A turaga, sini caka tale tiko kina, e toso mai vaqo, e caka tale na nodrau me rawa ni catch sa, sega. Sa catch yani. Rau qai yaco ni kea, sa on ga. Qo na taudaku ni taunamu. Vosa vinaka. Au dau kerea tiko na noda veitalanoa keda na tata kei na nana. Kua ni kurau. Never raise your voice, tata se nana, unless your house is on fire. Veivosaki vakamalua. O kua ni kaci mai na rumu qo, kaci na rumu ya. Ta! Sega, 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 lako sara rumu ya. Ta! Kua ni kaci ke, qai kaci ni kea, sega. Lako ena rumu ya, qai kaya, ta. Na. Au dau kaya, vinaka cake me wave. Na. Seti, ta. Kacani, ta. Na. Na. Ia kua ni kurau. Vosa vakamalua. Vosa vinaka. Nanuma vakavinaka tiko. Ni mai cava na siga, keda veiliutaki ni dua na davodavo. Dua na davodavo na veiliutaki kina. Na so na gauna, na rogo ca ni veitalanoa ena siga, dui mocemoce. Baleta ni sa rogo kina na veileti, veiba. Sa caka na moce, dua e raga tu, qara tu i lalaga, dua e qara tu ina sitting room. Na lai cava kece i kea ni oti e dua na siga. Nanuma tiko. Kena sosoqoni. Plus, plus, plus. So na gauna plus, plus, ni kila qai levu tale na minus. Karua ni A, attention. Drau vinakata na marama me ra kauwaitaki. Kauwaitaki. Lesu mai Savusavu, lesu mai Labasa, matai, vakabula vina. Kua ni lako mai dua tale na ka sa mai cakava, lako mai dua sa baci, drau sa lai veitalanoa, sega. O sa kele mai, liu mada vina, na, bula, kini tiko wale ga, na. Kua ni lako mai sa via keveta sara na gone, keveta na tinai ni gone. She needs attention. Io sa lako tu qori Savusavu, Labasa, Suva, dau qiri, dau qiri vina. Me kua ni qai tara tale tiko na lewa, qai qiri mo ta. Ena must qiri o ta. Must. Na, keitou sa tu qo na Bouwalu. O, e cava tutulu? Sega. Via draki ca beka se cava. Talanoa. Attention. They need attention. Katolu ni A. Appreciation. Kila o ira na nana era vinakata mera dau vavinavinakataki. Levu na nana nikua tata era karamaca tu mera rogoca na vavinavinaka vei ta. Kakana mada ga e saqati na siga. Oti ga na kana tu cake. Sega, vavinavinaka. Na vakalevu sara na vakasigalevu. O, totoka na vakayakavi na. Sa bau dua na suruva totoka au tovolea nikua. Sa dede. O kila na suruva sara au se tovolea sara na dau vale na 19 wase vakavako na uduru. Vananumi koya. Totoka, vavinavinaka. Nomudou vale. O ira na nana, they love appreciation. O totoka na nodatou vale. Na, sa sau levu sara na latilati. Se ti sa roro tu ga. Ura mai Labasa. Sa cava? Dou sa mai Labasa, janta. Oi. E a vida, se ti ura 299 ol tu ga. Ia sa dua tani ga. Ni ra tara na misini o ira na lewe ni vivili, e? Veivakacaucautaki, vavinavinaka. O. Na, vinaka vakalevu na tou qaravi na gone. Au dau dokadoka ni ratou lako na Sunday school qai savasava tu. Vavinavinaka. E sega ni dua dau lako nomudrau vale ni vavinavinaka tiko. Iko sara ga tolotolo. Tiko i vale. Vakawa, vavinavinakataka na. Nomudou sere nikua totoka. Ia vaka me lade cake mai na domo me cala mai, a sega, sa qai matai na, sega, baleta sa sega mada ga ni sa laga sere rawa. Vinaka, vinaka na appreciation. Ia rogoca, na appreciation sa na sega ni lako tu ga, lako tu ga, lako tu ga, bau dua toka na kena vadinadina lailai, dua na kena loloma lailai, tata. E tukuna ni vinaka na ka o kauta ni vua. Me rawa ni kila tu o nana sega. Sega la ga ni gusu ga e caka tu ni vua. Dua na ka lailai. Au a lako Australia dua na gauna au qai veinanuma kauta mai vei Radini dua na ka ni loloma. Me surprise. Ia e leqa, au sega tu ni kila ni vamoko e va size tu. Where do you sell the bras? Oh, second floor. Okay, where? Those are the socks, the dresses. Oh, these are the bras. Ooh, ra qai laini tu mai na kena, ni vavalagi li. Na kena veimataqali, dua tani au sega ni kila tu sports bra, na da, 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 au sega ni kila. Au sega ni kila na size. Oh, you have the size, yeah. They have A, B, C, D, 20. Oh, au sega ni kila. I just, yeah, sorry, tu koya ga ni, maybe same size as you, eh? Tara sara mai. Yaco ni vale qai toqali qai lailai. Wala ga dodonu lako tara. Na, cava na size ni nomu bra? Se dodonu me da madua tiko, baleta da sa dua ga na vuvale, se vacava. But the important thing is to find a gift. Raica. Vavinavinaka. Sa levu tu qo na so na spray lalai e kauta tu ga mai. Dua tale qori na siga volitaka tiko daki. O, sega ni macala. So vei kemuni sa bolea, sa tovolea sega? Io. O, sega ni ka rawarawa. Lalai, na, qori tani vodo basi ga kisi sa. Kena otioti, assurance. Va na A. Na A qo, assurance, na veivakadeitaki. Ni cava? Ni o koya e naba dua, sega tale ni dua e rau tautauvata. Au caka vakamau ga vei rau na veiwatini qo, qai kaya ni sa oti na vakamau, kemudrau sa na lako beka i Rakiraki, Lautoka. O iko cauravou, o na raica sara dua na gone yalewa. Sa tu sara o iko, lululu sara vua. Ai, sega. O sa talanoa tiko drau. Io, watimu mai muri. O cei beka qo? Ai, raica beka ga na gane, aha, matalisoliso toka na yalewa qo. E gane, ni o lululu ga. Sega, bula vinaka. O kerea mo drau sota vei noqu sui ni sarasara. Amelia, koya na marama ni Wailevu. Na, veivakadeitaki. Ni sega tale ni dua tiko, koya ga. Au raica ka bibi. Dua na marama rogoca qo. Sa sega beka na gauna mo na vosa kina. Na duidui tiko vei keda na tagane. Dua na ka era na yalewa. Era domobula tu de ra na biu. Sega ni bera biu, biu ga vakadodonu. That's the fear they have. Fear. Ena vuna dau levu kina taro dau taroga. Me vakadeitaka tiko o keda na tagane ni sega tale tiko e dua, e dua tale tiko e tiko, koya ga. You need to remind her every day, mataka lailai ni yadra mai, kaya vua, na, e sega ni veisau noqu domoni iko me na gauna dou na sota kina. Me yacova mai nikua. Matamu totoka. Ni o dredre mai au via ciba. Vinaka vakalevu na. Vakananumi koya ena veisiga. Sega tale tiko e dua e koronivuli, ena koronivuli ni vanua ni cakacaka se na koro, sega tale ni. O iko ga. You have to remind her every day. Assurance. Ka vua na. Sega tale dua au taleitaka kina vata kei. Veisiga qo. Veisiga. Right. Toso mada vakalailai tale. Women need help. O koya na yalewa dau veivuke qo, e gadreva tale ga me vukei ena so na gauna. Na marama qo e sega ni mai misini. So na gauna na oca, so na gauna na pacha, so na gauna e tauvimate o nana. Gadreva kina e dua na liga me veivuke. Kua, kua. Qo. Vakacava? Mo nanuma tiko ya. Dau voleka tiko vei nana na ka e gadreva o koya. Ia, kaya e dua na marama au a caka voli tiko vei iratou mai Tai, mai Soa. Qo keitou sa tu kece sara tu qo, keitou na turaga. Kemudou na marama, dou tukuna mai na ka dou nanuma me keitou cakava. Tucake na marama qo sa qai kaya, sa asia ga na tagane, asia. Ia e dua ga na ka keitou kerea. Kerea ni tou na veivuke vei keimami, keimami kakua sara ni kerea. Rogoca, tata. Sa tara ga na kai ni niu o nana. Sa kila ga ni via kerea niu. Mai na, au sa kerea niu, mai. A dabe sara ga, sa kerea niu. Ke sa vakasaqa tiko nana, tagi na gone, roqota na gone. Kua ni kerei sara. Kua. Qai kaya na marama, kila, era sa qai tagane vinaka ga na wati keimami. The helper needs help sometimes. Tamata ga, tamata. Dodonu kina meda raica ni rawa vei keda. O ira na marama era dau taura na ka eda solia vei ira. Era qai dau vakalevutaka, vakavinakataka, era qai solia tale mai. O na solia ga vua e dua na marama e dua na vale, just a home. Oti e dua na gauna, sa dua na totoka ni vale qori, latilati na dabedabe, na dabedabe na veivanua biu kina. Solia vei nana e so na pateta, noodle, kareti, vica ga na miniti, a dau mai na supu. Ka ra dau tara na marama, ra dau vakalevutaka qai solia mai. Kedatou na source, they are the resource. Ni da na vakasamataka toka, qo na noda itavi na turaga. O koya gadreva me lomani, nana gadreva me lomani. Husband, love your wife as Christ loves the what? The church. Love like him. Rogoca qo. Mo loloma me vaka na loloma ni Kalou vei iko. Dua vata na loloma ni Kalou. Naba dua, koya e se dau veivakasavasavataki, digidigi ga. Dua e kaya va, ni o koya na Kalou ni lomalagi, dodonu meda talairawarawa ga. Rawa tale ga vua me vasaurarataki keda. Meda qaravi koya. 6 ga na kaloko, tabaka dua na bulukau. Caroma kece ira o keda na masu. Na vakalevu turaga na bula nikua, keimami sa vakavinavinaka na ka. Oti tale e 5 na 10 na miniti vica. Switch cake, tu cake. E rawa. Qaravi koya tu ena voraki beka. Ia na Kalou sega. Digitaka. Sa koya na mataqali loloma oqori meda cakava na turaga vei ira na watida, kakua ni vasaurarataki ira. So vei keda na tata sa veivakaukauwataka sara ga na lewa. Dara qo, lako i ke, Kalou mada e sega ni cakava oqori. Qo, love like him. Love her as you love yourself. E tiki ga ni yagomu qori. O lomani koya me vaka e tiki ga ni yagomu. Qo. Raica na vuna e kau mai kina na yalewa qori, tata. Sega ni kau mai na sui ni yava me rawa ni caqeti, me ibutubutu, doormat. Lewa, iko sega ni kauta tale ga mai na sui ni qavokavoka me dua na siga o na veilevu, veitaqa, ta, sa veiova tale na nomu vosa. Baleta au kau mai na sui mai cake. Kau mai na sui voleka ena nona uto. Me lomani, me karoni, me vakamareqeti. Qori na vanua e kau mai kina na marama. Sa rauta. Gadreva o koya me lomani. From your side, close to your heart, to be loved, protected, hugged, to stand by you as your equal. Sa tu o koya e yasamu. Kemudrau tautauvata sara. Duidui ga na nodrau itavi. Ka sa donu kina me kauwaitaki nikua. Sa nuitaka keda na tata. Keda na kauwaitaka. Ke dua na veisau me caka mai vale, lomana na tinadratou na gone me vaka Karisito. Tou sa na lako qo vei na tagane. Tagane gadreva qori me na dokai. Mai vei ira na ka kece, dua na ka bibi vei keimami na tagane me keimami dokai. To speak highly of. He is proud to be a man. Ni a buli keimami na Kalou vaya. Talk things over with. Dou veitalanoataka vata kei koya na ka o nanuma tiko, nana. Kua ni sa veiusumaka ga mai, sega. Ta. Mo vakasamataka kevaka me datou da, da, da. Veitalanoataka. O ira na gone era qai varokoroko vei ta. Kevaka o varokoroko, vakaraitaka na nomu varokoroko iko na. Era sa lako mai na gone, era sa via kana. Sa tu qori na supu. Kakana tu qori. Dalaca rawa na kei tata. Kua ni lako mai, sa tu ga qori na kakana, sa rama na gone. Oti tale beka 10 miniti qai lako mai o ta. Ai, o ratou na gone ratou kana tiko kina. E maroroi tu, sega ni macala, ratou maroroya, sega. Sega, o iko nana, dou mo maroroya. Mai tani, sa kena waiwala ga, ra cei matai tale ga na submarine, ratou na gone qo. Rau gone beka ni Wailevu, rau gone qo. Ia. Nana, ka koto tani kei ta biu rawa. Qo, kevaka e sega ni vakarokoroko nana, dokai tata, ratou na gone ni sega. Sa levu mai nikua na gone viavia levu ni kila. Rairai gone vinaka beka o dou levu. Keitou mai cake ya. Au sa kaya vei ira na gone, qori gone i vale. So da vosa yani vaka ga sega ni ra vosa tu vei ira e dua. Au kaya, isa, ke o tu na gone bula kei na noqu tata, iko raica na kalokalo na siga levu tutu. Ia. Iko a vakatarovi keimami tiko na lawa era veikauta tiko mai qori. Ia na gauna ya. Koya qo, bati lotu, barawa, koya tu qo, kena iroba, ke o tu na gauna ya. Sa ra kalokalo ga na siga levu tutu ni gone qo. Qo, support his vision. Tokona ga na tuvatuva nei na. Ka vinakata mo dou tei dalo, dou tei dalo. Se veivuvu ga. Ke sega o ka vinaka mo dou fiber. Tokona. Kua ni via kauta tale mai dua na nomu tuvatuva iko, nomu vision. Ena biu i liu na DI, sa qai division. Ia na abbreviation ga ni divorce. E dua na ripote a soli yani, me ra vakalewena mai o ira na lewe ni vanua, ko era vatarogi qo, a cava na veika era biuta sobu, 10 na ka ko e vukea me dua na vakamau dei vinaka. Koya toka sara i cake, naba 10, qai ciwa, qai walu, qai vitu, ono, lima, lako sobu sara. Ena ripote qo, qo na ka era qai raica rawa. O ira vatarogi, na ka e vukea na cake, that what are the qualities that make a successful marriage? Qo, matai, 9 point vica, 6. Faithfulness. Ka gadrevi na yalodina. Faithfulness. Qo na ka bibi vei rau na veiwatini. Na dei ni dua na veiwatini, ya na yalodina. Ke mani lako Australia o ta, ena sega ni lako tale o koya na raica dua na yalewa. So na lai dua tale ga na yalewa. Sa sota ga nikua, lako na yalewa, lai lasa tale tiko na dua na tagane mai Australia, New Zealand. Lako na tagane, lai dua tale na yalewa. Koya qo, ke vavinakata me dei e dua na matavuvale, yalodina, 9.6. Kena ikarua, good communication. Veitalanoa, veiwasei savasava. Kena ikarua ya, 9 point vica, 5. Ka bibi qo. Kua ni dua na ka o vunitaka e lomamu. Ka vei tata na ka e lomamu, nana. Tata, kaya tale ga na lomamu vei nana. Na veivosaki me savasava. Kua ni dua e vunivunitaka tiko e dua na ka. Kena ikatolu, 8 point something. A cava? Bibi ni bula ni tiko vata. A cava ya? Sexual relationship. Dua na ka bibi. Qo e dua na vanua e vakavuna tiko na yavavale ni vuvale nikua. Ia ni o raica, e dua na ka bibi tale ga e bulia na Kalou vei rau qo. E dua e kaya, e vaka ga na imatai ni vunau e solia na Kalou vei rau qo, e Atama kei Ivi. Thou shalt have sex. First commandment. Ni o raica lesu tale na wase e 1 tikina e 28, me kaya vaqo o koya, drau tubu, drau cava? Valuveni. A cava e yaco na valuveni? Tiko vata ga. Oti ga na nodrau buli, kaya na Kalou, tiko vata. Matai ga ni vunau ya, thou shalt have sex. Tiloma mada ya. Ni qai laurai na ripote qo, katolu ga ni ka bibi. Kevaka e vinakata me dei e dua na matavuvale. vuvale, me kua ni guilecavi na nodrau gauna na veiwatini, na nodrau bula ni tiko vata. A qai lako sobu i ra tale na kena wasei na itavi e vale, colati vata na itavi e vale, vitu ya, sa qai lako sobu tale yani, lako sobu tale yani. Au vinakata ga mo ni kila. Men's need. Men not only need to be respected like a car, it needs gasoline, like the what? Report. Sexual relationship, sa dua na ka bibi tagane e gadreva o koya me kauwaitaki na nona gauna ni tiko vata. Sa volai tu qori, God made him that way. Bulibuli ga ni Kalou vei keimami na tagane. Keimami na tagane sa ready tu ga. Sega tale qai cegu mai, on your mark. Sa ready oti. Bulibuli ni Kalou. Sega ni valusi gauna tale. Ia, tou sa vakarau raica tu qo. Always ready, even when you are not ready. Girls are ready too. Tou na vakarau raica vakalailai. E dua na veiwatini rau a veitalanoa tiko vakabibi. Sa kaya tiko na marama, ei, iko sa sega ni o biuti rawa. Sa via tarai au tu ga. Matau sa oti. Sa mai tevu tale qo. Ai, na vinaka, sa rauta mada. Na gauna sa kaya o koya, Ta, iko lailai tiko nomu iVolatabu. IVolatabu mada. Qo donu ga iVolatabu. Dua na siga sa mai kaya o koya, kila Ta, o iko lailai ni masumasu. Se, se, se. Io, lailai ni masumasu. Dua na gauna sa kaya o koya, sa sega ni vosota rawa, au kila ni dua na tevoro lailai sa tiko vei iko. Ta, vakabauta me na lai kacivi mai o talatala me masulaki iko mai. Se, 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 valavala. Sega, sa sega ni vaqo. E, kena keirau sa sota sara kei talatala. Ai, tou sa dede, tou qai sota. Ai, sa dede sara, io. Oi, se tiko, io. Au via, dua na kerekere tu, au via madua tale. A cava, se tiko. Sega. E, rairai ni via masulaki. Oi, o cei tu mate? Sega, kila ni tou ta. Koya sa sega ni via tiko. Ia, rawa, na liga sa via rauta, tou sa mate tu ga. O kila talatala, dua na tevoro lailai tu vua. Kerekere, lako mada ni lai masulaki koya. A, rai sobu talatala. Oti dua na gauna lailai sa qai tacaka talatala qai kaya, Lewa, kila na tevoro lailai tiko vei tamamudou, tiko tale ga qo vei au. E tarogi mai vei au na taro qo. Qo e dua tale ga na vuna au sa qai cakava kina na vuli qo. Tarogi mai vei au, talatala, niu qai lako yani mo lai moce, sa dua na gone sa moce tu e seinana. A cava na kena ibalebale? O, talanoa tiko mai na gone qori. E cava? E via kaya tiko mai, Ta, au sa bera, au vinakata tale dua noqu brother. Oi, oi, set, talatala, set. Io, io, sega ni bera tu beka noqu job. Kena ikarua, au qai kaya, iko mo tara ga na gone qori, qai vakadavora i ra, qai masulaki koya mai cake. Au qai kaya vei ira na nana, mo ni tara ga ni rogoci au tiko. Na yasamu qori, qori na lease nei tata, 99 years, automatic renewal, full stop. Iko a sega ni bubului vua na gone qori. Sa rogoci au tiko ni na nana nikua. So na gauna sa qai dau lako mai na gone me davo tu. Qai lako mai o ta sa davo tu na gone. Tara na gone qori, se o koya me viritaka. Gone qori me tara. Nikua mo ni nanuma tiko na nana. Na yasamu qori, na lease nei tata, 99 years automatic renew. Io, automatic ga, ni o leqa ga nikua sa renew tale na license qori. Ia ni o bula tiko, nomu na lease. Ia ni o sa cegu ga, dua tale na lease, renew ga. Mai na gauna qo me yacova ya, qori na lease nei tata, 99 years. Baleta qo e dua na vu ni leqa tiko ni vuvale nikua. Yavavala. O iko sega ni bubului vei ta, o sa bubului ga vei ta. O ira na gone, era part time ga, dua na ka au vinakata mo ni kila, o ira na gone qo era part time. O tata, o koya establish. O koya full time. So na gauna mai vale ga na vuvale, o ira na gone qo. Dua na gauna lako na nana lai qaravi vuli tu. Leqa o tata. Ke drau sa via lai qaravi vuli, drau qaravi vuli vata. Sa levu tale ga na koronivuli ga tu ga qo na high school. Me cava sara me leqa kina na qaravi vuli na vanua ga tu kina ga qo. Sa tu kece tu ga qo na high school. Ia mo nanuma tiko na gone qori part time ga. Qo. Vinaka. De vinaka meu na, a cava e kaya na vosa ni Kalou ena ulutaga qo. E dodonu me sotavi na nodrau gagadre na veiwatini na tiko vata. Sa na vakarau raica mada na italanoa qo. De vinaka meu vakalesui kemuni mada. Vakaibalebale, raica mada na Vakaibalebale. Vakaibalebale. Vakaibalebale, wase 5. Okay. Vakaibalebale 5:15. Me wili mai. 15, lako sobu, rua, tolu. Tomana. So na gauna dau via toso ena ta, dua na gone lailai toka. Ei, na gone qo se sucu tiko. Dau se sucu tu mai na vica na kaloko na gone qori. O ta. Au dau kaya ta, nanuma tiko na gone qori, rau sema tiko vata kei tinana. Ciwa na vula. Veivolekati o rau. Veimasiti. Vata na kakana kania tiko na, kania tiko na gone qori. Rau sa veimasiti. Kerea mo na vosota tata. Baleta o rau sa sema sara tu ga. Ena gauna tale ga gunu sucu tiko qori sa qai sema ga kina vakaukauwa. Ia niu kaya oti ya, nana. Nanumi tiko na small baba, ia nanumi big baba tale ga. Baleta na sucu qori me big baba ga. Sa qai wilika tu ga qori iko. Wilika mai na tikina 18, a cava? Wilika tale, rua, tolu. Me cava? E, sega, na tikina 17, tikina 17, cava? Qai cava sara tikina 18? Me kalougata na nomu ivurevure, ia mo marautaki koya sa watimu ni ko sa. Io, raica tiko keri, keri na sucu na me mugata. Qori me tatu ga, gone qori part time. Nikua me veisau. Alright, go. Raica mada na imatai ni Korinica wase 7 tikina e 3, sa vakarau oti noqu gauna, sa tini tale mai na Siga Tabu. Imatai ni Korinica wase 7. Imatai ni Korinica wase 7, a vakarau 10 na nodatou taga qo. Au sa veideta mai me 10. Alright, tikina e 3, wili mai, rua, tolu. Me ia vua na yalewa na tagane na ka sa dodonu ena veilomani, me vaka tale ga kina na yalewa. Kena ibalebale na nodrau gauna me rau gauna me rau veivakacegui ruarua, sa koya sa tu ga qori. So na gauna keda na tagane dodonu meda vulica ya, me rawa ni kila tale ga na yalewa ni vakacegu baleta qo e sega ni mai cici leka qo. Qo sega ni ko na cici lalai ga na sprint se cava tale, qo na marathon. Koya e dodonu kina me kauwai tale ga o tata ena nona kunea na vakacegu o nana. Na tikina e 4, cava? Sa sega ni veitaliataka na yagona na yalewa sa vakawati, sa lewa ga na watina. Cava tale? A sa vaka tale ga kina sa sega ni veitaliataka na yagona na tagane sa vakawati, sa lewa ga na watina. Nikua ni oti na siga nikua, kua tale qai dua e veivabesebese. Baleta iko se lewa na yagomu ga. A kaya sara tu ga qori. Drau lewa vata. Kena ibalebale, ena rawa ga ni ka ta. Au kerea me qai Me va 12 beka se sega ni dua na bese, me tiko sega ni lewa na yagomu. Io, kaya bese na dua na church board ena dabe. Chairman o ta, vunivola o ta, iko ga lewe ni member. Sega tale ni dua na gauna nikua me na qai oti qo me na via vabesebese. Me tiko sega ni lewa na yagomu, kaya na iVolatabu. Drau lewa vata. Kaya ga mo na kaya, ta, ka ni veitalanoa. Au sa oca sara ga. Okay, oca. Sa vinaka, mataka ni sega ni lako i veikau, sa na tu ga i vale mo veivuke vei iko. Sega ga ni na dua e via kaya, au bese, beta qori sega ni mai yagomu. Tikina e tarava, cava tale? Cava? Qori. Me ia ga ni sa vinakata ruarua ena gauna lekaleka. Mo dou lalaga ki na lolo kei na masu. Io. Ia dou qai veiyakavi tale. Rogoca qo. Kua ni dua e tarova. Ia me drau duavata, kevaka drau via lai masumasu, lekaleka ga, ni oti ga na masumasu kina. Cava tale qori, lesu mai me tomani na operation. Me vakaoti na operation. Au nuitaka sa na matata, au sa kaya oti, sega ni ucuna tiko na talatala e duruna. Tawili tiko yani qo na iVolatabu. Ka kece veitalanoataki. Okei. Sega ni rawa ni dua ka, au bese, bese sega ni tiki ni veitalanoa qo. Kerekere ni cava beka na ulubale. Cava tale beka na kaya. E so era kaya, gauna vinaka ni sa 1 na kaloko, 4 na kaloko na mataka lailai, qai vakacabe siga kina. Ia. Qori. Qo sa qai matai tiko ni nodatou. Qo e rua na vuniwai, na yalewa, dou kaya o koya, o yau, na vakasucu lailai kina, au sa dau vinakata ni tou ta me voleka mai vei au. Qai kurabui o koya sa via dua tani na vukuvuku ni ta na gauna drau se dau moce vata. Qai kauta mai e dua na dau ni vakasala, counsellor, qai kunea ni o tagane sa lasa tale tiko e dua na yalewa. Qori, taro toka qo, e so na kena vakamacala. Baleta ni na kila kemuni na marama, na turaga e sega ni lailai sobu na nona gagadre. Kemuni na marama ni sa oti na yabaki 45 beka, lako cake, sa oti na kaukauwa ni vakaluveni, sa sega tale ga ni neitou mate, so na gauna via lailai toka beka na nomuni gagadre. E sega ni kena inaki ni yali, ia na turaga e sega ni lako sobu, rawa ni toso cake. Nona gadreva tiko na yalewa. O raica ira mada ga eso na qase era sa bete qo ni ra kucu tiko, yabaki vica? 50? 60? 70? Vakasama tiko. Sega ni lailai sobu na turaga qo. Na qai raica tiko. Eda na tautauvata, na tabagone, na yalewa duidui. Kaya tu qo, na matavuvale mamarau, koya toka na ka damudamu, e kainaki, rau dau moce vakarua se vakatolu ena dua na macawa. Tolu ga, rua se tolu. Dua na macawa. E kainaki qo, au rogoca tiko nikua eratou vakamacalataka tiko na stress. Qo sara ga e dua na iwali ni stress. E lailai na stress. Ni kevaka drau sa veivolekati tu, baleta na gauna ni tiko vata e dua na mataqali chemicals e solia mai na mona me rawa ni rau dau veimositi kina na veiwatini. Qori. E lailai na stress, lailai tale ga na pressure, dau lailai na mate ni uto tale ga. Koya qo. E wainimate ni mosi, ni yago, ni ulu. Ke mosi na ulumu, qo e vinaka cake mai na Panadol. So na gauna rawa ni dua tu ga na slang se cava dua ka. Ta, qai dola ga na noqu Panadol na yakavi, e? A kila sara, okay. Ia, mo nanuma tiko na gone sa na kaya tu ga, "Ai, na, iko sa nomu Panadol tu ga na yakavi, sa cava tu ga." Veisau na code, veisau na code. Veisau na code. Ena kena ikavako, e vakaukauwataka na immune system, ya na sotia ni yago. Ni ra lako mai na tauvimate, lailai tauvi iko. Baleta na cava, na sotia ni yago e vakaukauwataka. Baleta na vakaukauwa yago i ke, kainaki. Dua na aua veimama ena gym, 13 ga na miniti ke, na damudamu. Qai exercise kina na yagomu taucoko, na domomu mada ga kei na yamemu. O, ke sa tu ga qo. Cava tale e toka i keri? Kainaki, o iko rairai gone, 3 ki na 7 na yabaki. Right. Chances of prostate, qo vei kemuni na tagane, na prostate cancer e rawa ni vakalailaitaka. Na marama rairai dau mosi na tolodra. Qo e dua na kena iwali. Kila, e sega ni solia tu na Kalou e dua na ka me mai valeqai keda, e sega. He's too wise and too loving for that. Me lai vakatara mai na Kalou e dua na ka, koya na mai vakavuna na noda tauvimate. Au nanuma de vinaka mo na lade wale ga ena Sere i Solomone. Sere i Solomone na wase 4, tikina e 16. Au na vakarau tinia kina na noqu vakamacala sa rauti keda i kea. Sa na dolava rawa eso na vakanananu vei kemuni. Sere i Solomone na wase 4, tikina e 16. Right. Wili mai. Rua, tolu. Mo yadra mai na cava? Tokalau, qai cava tale? Liwa mai na cava? Na ceva, cava tale? Qori. Qori. Ni o via raica e dua na iyaloyalo ni matavuvale qo, sa kaya toka, ei, mudre mai na cagi, tokalau, ceva tale ga, mudre mai ke, me lako mai ko koya au sa lomana ki na nona were. Sa veisureti tiko nana qo nona were. Sa boi vinaka yani. Wase tarava i ra. 5 tikina e 1. Cava? Wili mai. Au sa lako mai ki na noqu cava? Qo sa lako vosa tu mai qo tata. Cava tale? Na wekaqu, na watiqu. Na watiqu. Cava tale? Au sa vetia vata na noqu mura kei na noqu kau boi vinaka. Au sa kania vata na qauqa ni oni kei na oni. Au sa gunuva vata na mequ waini kei na mequ waini sulu. Dou kana na veiwekani, dou gunu. A dua na ka na kena sinai na iVola Tabu ena kena vakamacalataki na veiwekani qo ni veiwatini. Keda qai lecaika tu. Sa lecaika, e vavala tu na vuvale vei ta kei na, o ira na gone sa qai sega ni kila. Dua na ka au via kaya ke vei kedatou na tata. Raica i cake o nana e veisureti. Lako mai, koya sa domoni, kena ibalebale, enter by invitation. O nana me sa kaya ta, sa vakarau qo. Kua ni o lako mai ni ko sa fositaki koya yani, sega, wawa. Ni sa vakarau o nana, na qai kaya mai, lako mai ki na nona were o koya na kena itaukei. Enter by invitation. Me vakarautaki o nana. Kemuni na nana, kemuni vaka tu e dua na dau ni director ni yalayala. O, cut. Io, mai sara qo, sara qo. Baleta na tikina yagomu qori. Iko na kila tiko vei ta. I vei na me tara, a cava me cakava, o iko kila tiko. Koya sega ni kila, sega ni tikina yagomu. Iko ga na qai direct tiko tiko. Sa nuitaki ni na rawa vei kemuni na raica tiko nikua, baleta qo e sega ni kedatou na veiwatini, qo e sega ni ka ni cici leka qo, qo na marathon, cici balavu. O ira na kedatou na turaga, dua na tani mai vei ira na marama. O ira na marama, era vaka tu na lori makawa ga vodo tu i gaunisala qo, manual gear. O kedatou sega, kedatou na ma lori vou ga qo. Na cava tu qori? Ka ga na ka vou tu qo, na cava? Fielder, hybrid, uto na. Sega, kedatou ready tu ga. O ira na marama, na lori ya, tarai vamalua. O ira me ra qai veisureti mai, me lako mai ko ka sa lomana ki na nona were. Nikua au sa nuitaka na service station qori. Ni lako e dua, qai raica ni sogo tu, koya na vaqara tale dua na vanua e dola tu. Nikua, na service station qori me sa dola tu ga 24 hours. Na quality ni diesel tu kina, top. Me rawa ni kua tale ni via lako tale o koya na draiva ni motoka qori ki na dua tale na station. Au sa nuitaka ni sa rauti keda mada na ka nikua, me yacova na gauna e tarava. Waraka, namaka, nomu sui ni sarasara ena basika na.